aku mau makan nasi padang pakai kremes bumbu tabur. Ini aku beli yang rasa sapi, guys. Emang dia makan keramas pakai nasi padang itu bener-bener tambah endul banget. Udah gitu harganya 19 ribuan aja kalian udah bisa dapat 40 pieces, guys. Jadi aku tambahin lagi. Kata aku kalau wajib banget cobain kremesan dari bumbu bener-bener seenak itu, makan jadi nikmat pakai gini. Buruan cek aja di keranjang kuning aku.